Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, ngayon kam pinauluan. TikTok! Ito'y drama tayo, Anyalaki din! Nakasakto ako niti pagdigos mo, Ilbe, bakay? Ay na, kabaulakmat nga aramidan day takot kami lulakay. Diyan nga rod, kahit ngagbanog ka. Nang runa, kahit mapangkape ag trabaho di opisina yaw. Naggagat kalakit din, ay kami lang. Ay mong gayam, naidasar ka, hindi pagar mo saranta. Agar mo sarta pa ya, sakbaya mapan ka iti trabaho, bakay? Wan kami lang lakay. Ay na, nagsingpot kalakit din, ay kanya. Ay rumbang lang nga, Ilbe. Ay ayaten ka ngamin, iso pagserbian kay tiag nanayaw. Nagsweet kamutan lakay. Oh. Ay, nagsampitin ti agag mo kanyak, bakal. Ne, naggagat kalakit din, pare Camilo. Si Kaman hindi makikita nga glablab pa. Wen pare jitraw, iso pa trabahon ni bakay. Ay, sa bagay, si kati agtagibalay. Tanimet LB ti agtrabaho. Ay, diyak ngaminan makastrag iti panggadak. Adun tinagaplaya kam awan latta. Sa nabale, pare Camilo. Adamot panggadan ni LV. Sa maysa, awan taymet anak yo. Wen matkit di apare. Adumet day talablabaam apare. Sapay nagpupuskol nga ulas ken kurtina. Wen pare. Nabayag ngamin asaan ang nalabaan da gito. Iso labaak matten tapno na banglaw. Wow! Nagbanglo dito o nagtibalay kami lang. Wen bakit? Madlaw akalablaba dagiti kurtina. Nasimpa dito o nagtibalay. Nagyaman na ka, tama gustom ti naramid ka, bakit? Ay na, naggasat akon anak ki asawa ken kalakay. Nagtaer ka lang arudan. Nagagat ka pa eh. Maragsa ka nakmat iti day tanga imbagam. Ilve, bakit? Gapo iti da ito nga aramidam. Addan to reward mo kanya. Anya nga day ta reward, bakit? Jak ibagbaga alakay. Secret ko laang dayta. Anya? Isunto ti birthday gift ko kanka, lakay. Ay, naggana san tiyo. Iso nga aggagat kalata. Tapno magatang ko dayta gift ko kanka. Ne, nagsapakan ang nagluto iti pagarmusaran, lakay. Wina, tagarmusar ka, tamapan kan agtrabaho, bakit? Wen, lakay. Ay na, bilibak at talaga ka. Sa anak amabisinan amapan agtrabaho. Ala, agtuga ko nga rodain. Agarmusar tan. Numalpas ka amangan, ingkan tumuntin agdigaw, nakasakto akong iti pagdigos mo, bakit? Anya lakit din da iti asawak. Naggagat launay. Mabainakmutkan ka, Iso atol-tulungan ka. Baban iti panagtrabahok dito'y unag ti balay. Papanam, Kamilaw, anak kaw. Nakapulis ka, mate. Ay, agudong aktatang. Naibos nga minan ti abastumi ka ni Ilvay. Anyan, anak kaw. Per may tigagot mo. Dandan hindi ka pa yun aginana. Sana parikot day tatatang. Sanak mo ta mabambanog. Ang maginana ka, mate. Makabanog mo't kay tagtrabaho ito nagtibalay. Naskan nga gagatak tapno maayaw ti asawak tatang. Sa may sa, adda kano itid na kanyak asagot inton madanon ti kasangay kaw. Ay, wala niya. Umadanin ti kasangay, mau. Uwan tatang. Mala, mapantang aruday ni ti papanam. Tapno makaawid ka adagaws. Nay, kis-kis-kis ang magdagiti kaldiraw, Kamilaw. Uwan na nang. Kauguging mo ngamin, iso kiskisa ko na. Ati mo pa yung dagiti babaeng agtagibalay. Anya nga tanong agdaster kalangay. Anya? Ay, tilay bagbagayo mo na nang. Una, ta si kamutin ti agtagibalay, anak ko. Trabaho mamay. Pati panti ni bakit mo kutlaba. Anya laki din ni nanang. Pudno mag, Kamilaw. Nanan, tumakder ka man pa dita. Ha? Nay, apay nga pagtakderin dak na nang. Siya kung timang kiskis ka dagiti kaldiraw. Kasi kamot anak ka kayang dita. Anya laki din ni nanang. Siya ko, unta nalagaan mo dito at trabaho kahit. Ay namasyanak ngamin kan ka anak ka. Nagado ti trabaho dito balayaw. Inton kuan, makita kan anak kabidang amagmag na. Anya?
Tuwing pagsukat ang masimang pahit, bakit? Na, iyawat mo mat amin ang dagiti ka sa pulak, lakay. Ay, ayaten ka nga, Rod. Iso nga ipay ko amin kan kadagiti ka sa pulang, bakit? Wow, nakakatats naman, lakay. Awanan nyaman na kanyak, no yawat ko amin nakasapulam. Gaputa pakaragsakak ti agserbikin ka. Day taman ti asawa. Iso di nakpakadanagan bakit ha? Nagagita, basta sikati pagserbyak. Una yan, lakay. Sikati amin ko, ken pagtaytayakan ti lubong ko. Jak agbyag no awan ka, itibiyag ko. Anya lakit din to'y asawa kaya. Agbalin ka pa yun aman naniw. Manipod sikati inasawak, nagbalin ang naragsak ti biyag ko. Awanen ti sabali ang makitkitak, no di day tarupam anapusaksak. Una yan day ta, Camilo, lakay. Pudno amin amang mangeg mo, o ayat ko. Sikalat babae nga inayat ko. Ultimo pay udmaw, nagbanglaw. Anya? Sikati inted ti apo, akata ko naynay ko. Ken kaparagpag ko. Dayta isem mo, isot ragsak ko. Wunen, apo man naniw nga asawa. Sagmamano tila akong a cellphone, Jasmine. Ay, si kamot gaya, manang LV. Wen, damagak kumano sagmamano dagito'y lako yung a cellphone. Depende, no niya tigatangin nyo ay unit. Ada nangina, adamat na laklak ka. Jay medyo nangingina, ta importante ata o ti pangtidak. Daytoy, napintas a klase dayto a cellphone. Napintas nga agpaiso dayto a cellphone ah. Yes! Ay, asino tigatamit ti cellphone, manang LV? Irigalo kin ni Camilo inton kasangay na. Ay, okray! Dayta nga rin tigatangin para kan kuwan na. Wen, Jasmine. Ay na, sigurado ang maragsakan ti asawak iti daytoy a cellphone. No kasta, gatangam di may sa akalding ko, Mare LV. Wen, pare Jetro. Ngam di mo pa ibagbagakin ni kumparem a Camilo ah. Agumatangak iti maparti akalding inton kasangay na. Ay, wen, Mare. Mangnamnama ka iti dayta. Manungay di may sa akalding mo. Nangina ita ti kalding, Mare. Ay ngam, gaputa kasangay mo ti kumparek, discounted. Ay na, agyaman ak pare Jetro. Ken siyak tumatan ti mang party, ken mang luto, Mare LV. Happy birthday, Camilo Lakay! Jack naman, naging mastos ka. Para iti kasangan ko ba kay? Kas itinako-nakon, Lakay. Nagagat ka ngamin nga asawak. Iso anas kun mo't amarambakan ti kasangay mo. Agyaman ako na ba kay? Oh, adto ti birthday gift ko kan Lakay. Ah, naanya nga dayta ba kay? Ay, katlo ka tam tapno makitam no anya dayta. Wen man, na, cellphone mate. Un, Lakay. Ay na, Oh, magustom ka di dayta ang cellphone. wen ba kay? Magustuhak. Ay na, arapa po ti madan iti kastoy aklas iti cellphone ba kay? Awan ka ni timadmadlaw mo, bakit? Day, anya ko ba ti madlaw ko ngay, Lakay? Saan ba't narumrumwar ni Camilo iti balayda? Ha? Hindi pa'y kalmahan na nadlaw ko na ita. Kalpasan na nagawid na iti bisita na. Diakon nakita pa ni Camilo. Ang mga nubi sila ang ije balay dang agtrab-trabaho. Ang mumutin ni Camilo, iso ti agtagi balay. Sa bagay agsidda awak lang amain. Tadyak mutin makita arumwar. Saan nga ta maikan niya unag ti balayda? Ay na. Hanggang na sa'yo. Nagpintasan dati babae nga agsalsala. Ay no, nagsiksay. Uray la, may na po. Ay, agmalmalema man nga agbuya. Apo, nagmayatay nga, diya mauma. Camilo! Ada ka dita balayaw! Ay, banak ni tatang. Diyak ikaskasaw. Camilo! Agpupukak dito silid may. Agbuya kiti agsalsala, ababay ti TikTok. Ay, wow! Nagganas!
tao dito'y balay. Napanan ngay ni Camilo. Ay sus, adda nakastrak apo sa iji kusina. Sa! Pumanaw ka! Ha? Saan pa'y matgayam anainawan dagiti pinggan? Ay na, agkaiwarada pa'y lang itilamisaan. Napanan nga tanayan ni Camilo. Nagadot iwara dito'y balay. Agsukat akong tasyak ti agdalos dito'y balay. Addalakit din napanan ni Camilo. Ni, adda ka matlagayam dito'y silad na cellphone, Camilo lakay. Uwan ba kahit? Ay, simangpat kagayamahin. Apay, anyat orasan na yak? Alas 6 iti malaman Simang petak nga rudon ang nagkapo iti trabaho. Naa, diyan mo napuutan, hindi pa naglabas ti oras. Malamang agpayson ba kahit? Anya, kaya't mo asawan. Nagmalmalum ka dito'y silad ang nag-cellphone. Ay, uwan ba kahit? Ay na, nagganas ti agbuy at ti cellphone. Anya, binuyam ayala kay. Dagito'y asik siya, babae. Ay, stay ko Gubat ko na kuma. Ay na, makapakatao ti mabuya dito YouTube Nagganas. Camilo lakay, nakaluto kan iti pagarmusaran. Ay, mayata. Nakaluto kan iti pagarmusaran, kunak lakay. Ay, inay, nakaring ka magayamahin ba kahit? Ne, mapanak ang trabahon. Naluto ka din, ti pagarmusaran ta. Ay, isikapay man la agluto, iti pagarmusaran ba kahit? Agbuyak pa'y man iti YouTube. Anya? Malala, ang kagluto. Tapno saan ka maladaw ba kahit? Ay. Nagrugitan dito'y arubayan niyo, Camilo. Di ka pa yan makaakop kadagiti rugit ti aso yaw. Nay, kasi ka magayam na nang. Di mo pa yan marik na ti asidag kukan ka. Day talatan silpon ti dumdumugam. Anyat ibagayo ayan nanang. Agmalmalam kamutan agsilsilpon. Di kan makadalos dito'y balayaw. Aha, bayan pala dita, dalos dita nanang. Anya, kat no naglaing ka iding agdalaos. Naggagat kang agtrabaho. Baybayan nyo pala dagita wara dita. Madalusan tulat tati arubayan no agangin itinapigsa. Anya! Ay sus, nakailad ka pinanawak itay agsapa. Nakailad ka manan anasang putak, Camilo. Nay, simang pagkamagaman ba kahit? Di mo pa yun napuutan ti isasangput ko. Ipang pangrunam latan day ta cellphone mo. Ang buy-buyak nga road. Anya nga min ayati. Ha? Babae mo ti buy-buyam di ta cellphone mo. In silent mood mo pa tapno saan ko amangan. Ay, bakit? Jay... Ay na, Camilo! Agbababawi ang anangted kan ka iti cellphone. Nagbalin ka matin asadot. Manipod na addaan ka iti cellphone. Ay, di ka nga roda gungit. Bakit? Kasano sa anak nga gungat? Kat di ka pa yun makaluto iti kananta. Di mo pa yun mainawan dagiti pinggan anangananta. Ay, bakit? Di ka pa yun agdigdigaws. Nagbangsit kan. Ala, agsarming ka takitaam de tamatam. Nakalablabagan akasla na laes nga ikan. Anya? Ay, mabagtita kaon! Di ka lang kumaning gagatangan iti cellphone, Camilo. Ala, asawa amaw, dagiti babae, abuy-buyaam dita cellphone mo, tapumanawa kaon! Anya? Ay, sana ba kayo? Hindi ka pumampanaw. Agbalbaliw ako, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag na inday pinaulwan. TikTok! Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay.